Uurrinshubbate giddonni xe'nete keennoonniri rahotenni taalanno gede hedo worroonnita meentu, qaaqquullunna dagoomitte handaari uurrinshu komite coyidhu. Komite tenne coyidhinohu uurrinshate looso keentu yannaraati. Indiriyaas Beqqele. Bayiriidi seeri quwa shoyillina sette cinaancho quwa sase qi aana xawinse worroonni garinni amaalete mini jeefisaano bissa woshshe loossanno looso keenanno gede roorrimma uynoonni. Konni kaiminni qoqqowu amaale mini deerra deerranko afantannoti uurrinshu komite hajo la'annonsa garinni lewu agani loosu gumulsha keentanni afantanno. Qoqqowu meentu qaaqquullunna dagoomitte handaari uurrinshu komite fayyimmatenna rosu handaari ragaani loosamno looso keentino. Handaaru komite gambisaancho Baabba Ayyelech Ledamoti xawissino garinni, Hawaasi quchumi gashshoote lendanna shoole woradda keennoonniha ikkanna, assinoonni keenonni danchu loosi leellirono, tidhama hasiissanno qarra bada dandiinoonni yitino. Fayyimmate uurrinsha ragaanni xaggate mitiimma, ambulaansete horo ragaanni noo mitiimma, ambulaanse uurrite ba'e seeda yanna kiirsiissaata, gatamarsha assa hoogate ragaa noo mitiimma tenne tenne bandoommo. Islancho roso afi'rate widoo nooricho, rosaanotenna rosiisaanote waaxo, rosaanotenna kifillate waaxo mitiimmano noota la'noommo. Kuri xe'nete gede keennoonniri rahotenni taalanno gede hajo la'annonsa bissa ledo hasaamboonni. Xe'nete yine kayinsoommori aantanno yanna giddo taala noosiha hakkiichono insa ledo hasaambe sumuu yaate deerra iillineeti dangoommohu. Tenne yannara wo'mante woraddara wedellu loosu kaayyo kalaqo iibbite ka'anni noo xa'mo ikka xawissino gambisaancho, seerunna wodhote garinni wedellaho loosu kaayyo kalaqate wo'munku hajo la'annonsa bissa qoodansa fula agartannota xawissino. Wedellu looso afi'ranno gede, loosoho eanno gede, e'e umensa woyyeessanno gede baalisi sharro assa hasiissanno. Tenne ragaa nooricho loosaminori no, ledo cu'mishiinshanni hee'noyiri no, lende kaajjinshe loonsayirichi nootaati iilline towaantummo woraddara la'noommohuna danchu gashshooti mitiimmano ikkitara dandiitanno daafira tenne ragaa nooricho illacha worre aantetenni loosa hasiissanno yitanno hedooti nooe. Dagoomitte handaari uurrinshubba ragaanni loosamanni afamanno loosi dancha ikkirono, daganna mootimma mittimmatenni halante illete leeltino soorro dagganno gede loosanna daggino soorrono ragunni amaxxa hasiissanno yitino. Xa loosama noorichi lede sufama gede dagano halantanni gashshootuno halamanni mittimmate tirra ha'nannirichi haammatu hee'rara dandaanno. Kuyi daafira kayi xa la'nanni hee'noommori danchareeti. Illete leeltanno soorro dagganni no. Tenne soorro kayinni ragunni amaxxa ninkewiinni agarranni hajooti. Gibrinnu handaarinni soorro leelturono dagate hasattonna halcho wonshate kaajje loosa agartannota qoqqowu gibrinnunna baadiyyete latishshi handaari uurrinshu komite xawissu. Uurrinshu komite handaarunniha leewu agani looso qoqqowu mereershira hajo la'annonsa bissa ledo keentanni afantanno. Tenne odoo tittirorano Indiriyaas Baqqele. Gibrinnunna baadiyyete latishshi handaari uurrinshu komite gambisaanchi kalaa Dukka'le Laammiso xawisino garinni, qoqqowu giddo lamala woraddara gibrinnu handaarinni loonsoonni looso keennoonnita kule, keenotennino Lokka Abbaayyu woradira Gidaawu gorsu loosi pirojekte loosi laafa ikkasi kule, Wole ragaanni kayinni jawaantete keennoonni loossa noota xawisino. Lewu agani ripoorte shiqishshonke, hakkoye seekkine la'noommo. Xa noo tenne hagiirsiisawo loosi no yinara dichaalanno, kayi jimmire faayya no. Doogo la''attote hagiirsiisawore la''atto, mannu loosate qixxaawinota la''attoro hagiirsiisawori no, lukkuwa ceawo woxxaate laittoro, meento laittoro hagiirsiisawori no. Qilxi'me loosi'rinoha la''atto woyte hagiirsiisannori no. Atikilte zoorte la''atto woyte koye Hawaasi zuuriyano ikko Yirgaalamete Shabbadinono zoore la'noommo hagiirsiisannori no. Konne hagiirre lende hala'linshe dikkote ledo xaadinse hakkoye loosi'ri manni heeshshono soorranteenna hidhanno mannino hasi'ranno gari bikkinni afi'ra geeshsha lowore loosa hasiissanno. La'nanni hee'noommohu faayyarichooti. Hakku faayyu kayinni eela mare kaenti tecabbaxetenni hizbenke heeshsho qayyareo diqayyareo yitawoti waanna hasi'neemmoti marrena hakkira iillinammo geeshsha teyooti ripoorte faayyate. Gibrinnu looso albi loosi'rate garinni laalchonna laalchimma woyyeessa dandiinannikkihura yannate gibrinnu loosi'rate hayyo widira eate kaajje loosa agartannotano xawisino. Xalaala coyi'rate tiraaktereno hidhinota la'nanni hee'noonni. Onte tiraaktere geeshsha hidhinoonni, sase lendaraati. Isi bashsho loonsayiha wenenchonna qotto heellakko diqayyarroommo. Hakkoye qayyarrummokkinni bashshonni hala qarrete loosayi noo arso addere daafuranni nooha amande giwirinnu mannanke duushshinno. Lewuxete ha'risanke dichaallanni hakkurino qayyara hasiissanno. Tayxe diron dooramino gidi wixinna madaabbaru shiqo ga'labbote ledo xaandohunni anje noota keenotenni bandoonnita xawisinohu kalaa Dukka'le, loosidhe galtino daga babbaxxitino doorsha horoonsidhe latishshu giddora e'anno assa illachinshanni hajooti yiino. Kuni wixi daannohu wolu qoqqowinni daannohuna tayxera qarru iillinota buunxoommo. Qarru iillinohu gobbate ledo noo ga'labbote qarri ledo amadame dayinoho. Mito mito anfoha mare haarate no qarru no. Hakkuyi qarri giddono kayinni mite haarate qixxaabbino gede bero gibrinnu ledo assinummo hasaawinni buunxammora dandiinoommo. Ajaajiro ontawo anga geeshsha afidhara dandiitanno gede kultino. Zalaaqe ikkinohu mafite ikkannohu kunni ka'a hakkuri gide ninke uminke loosate uminke qixxeessi'rate yitawotera aqwaama hundeetti tanqasaqqansanni noommohu. Tayxe iillino qarra assine sa'neemmotera uminke hayyo kalaqa hasiissanno yitawoti hattino maati angansa nooha wole gide ለምሳሌ badala hoongiro wole rumuddate gide wolere akkawete gide wixxe kaenti baattonsa mulla galtannokki gede assate tayxe qarra baalisinni tababbare sayisate gobba wole ammaraco afi'ne loosi'rate yitawotena kunni kaira kayinni zelaaqe mafitenke uminke wixa hasi'nanni qoqqowinke fulle wole qoqqowo hara dihasiissanno yitawo aqwaama amande tanqasaqqansanni hee'noommo. Laashshitanno industirubbara leeltanno liqoote loosi'nanni bayichinna dikkote waaxo qarrubba tidhantannonsa gede handaaraho bobbakkinori xa'mitu. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Daddalunna Industirete Biiro hajo la'annonsari ledo hasaawa assitino. Yisaaq Fiqru. Qoqqowo siwiilunna haqqu, hoccunna gibrinnu hattono addi addi handaarira laashshite gobbate giddonna gobbate gobbayidi dikkubbara shiqishshanno settu xibbinna shoyilluu aliidi mereerimunna jajjabba interpirayze industiriyalistooti noota kullanniha ikkanna kuriuu ledono daddalunna industirete biiro hasaawa assitino. Tenne yannara beeqqitinori coyidhanno garinni loosuno ikko hirote baychi mitiimma, liqoote anjenna liqiissinanni yannara xa'minanni safaraano batinyi hattono dikkote waaxo mitiimmubba hala'ladunni leeltannota buuxisse, mootimmano tenne illacha tugge loossuro harancho yanna giddo ikkado laalcho laashshatenni gobbate giddono ikko gobbaydi dikkubbara shiqishatenni gobbate miinju umbe gatisate uminsa qeecha fulate qixxaawansa buuxissino. እኛ እናመርታለን፣ ግን ምርታችንን የሚቀበሉ ተቋማት ጋርም አንዳንድ ችግሮች ያሉበት ሁኔታ አለ። ሁለተኛ የገበያ ትስስር ላይ ሰፊ ችግር አለ። ብዙ ጨረታዎች ላይ እንሳተፋለን፣ ግን ለመግባት በጣም ከባድ ነው። በተለያዩ መስፈርቶች በተለያዩ እንትኖች በቃ የታጠረ ነው እና እኛን የሚያስገባ ምንም አይነት ቀዳዳ አይፈጠርም። ውስን የሆኑ license ያላቸው አካላት ብቻ የሚንቀሳቀሱበት አይነት ሁኔታዎች አሉ። ብዙ ጊዜ ውጭ ሀገር ኤግዚቢሽን እሳተፋለሁኝ፣ ግን በራሴ አቅም ነው የምሄደው። ከፌዴራል የሚመጣልን ግን ለኛ ከፍተኛ ክፍያ ያለበትን የቦታ display ለኛ ጥያቄ ያቀርቡልናል። ቀለል ያለውና ድጎማም ያለበትን ኤግዚቢሽን ግን እዛው ነው ታፍኖ የሚቀረው። ልንሰራ የምንችልበት የተወሰነ ቦታ ሰጥቶ ክልሉ ይኸው ለምሳሌ ቡና ምርትን እኛ ወደ ውጭ አይደለም ለአዲስ አበባ እንኳን ለማቅረብ የተለያዩ ጥያቄዎችን ማንም ሊያሟላው ማይችለውን ተጠይቀን ከኛ ወስደው ግን በጣም ትልልቅ ካምፓኒዎች ወደ ውጭ ይልካሉ ማቅረብ ከምንችለው በላይ ግን ዶላሩ indirectly ለሀገርም ለእኛም አልጠቀምም። Barraho Itophiyu Interpirayzete latishshi layinki qaru dayrekterichi kalaa Abdulfeti Yesuufihu isi widoonni laashshitanno industirubba kakkayisanna irkisate widoonni baalu hajo la'annohu beeqqa gobbate miinjira irkisanni noohu gede asse hedate ledo amadisiisantannota buuxise Itophiyu Interpirayzete latishshino hasiissanno irkonna harunso assannota buuxisino. በተለይ የስራ ማስኬጃ ብድር በንግድ በ private ባንኮች አማካኝነት የሚሰራጭ ነው። private ባንኮች Looso hasiissanno liqoo hallanyu baankuwa widoonni aamantanno. Insano mageeshshi woxe ayera uyitanni nooro, hiittee hajora hosanni nooro harunsa hasiissannonke. Uyinanni amanyooti aanano Mitiimmubba noota la'noommohura tenne taashshate loonseemmo. Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Daddalunna Industirete Biiro Sooreessi Kalaa Ashshaagire Yenberew isi widoonni, bayichu mitiimma tirate hattono liqoote ledo xaaddanno qarrubbano tirate loonsanni hee'noonni yee, laashshitanno industirubbanna hattono Interpirayze ikkado laalcho laashshite gobbate miinja irkissanno gede biiro hixamanyite loossannota buuxisino. የማሳያና መሸጫ ቦታ የሚሆኑ Reqecconna baazaarete aanano ninke woxe afi'nammora ikkikkinni Interpirayzootaho dikkote waaxo kalaqatenni gobba woxi soorro afidhanno gede assate ikkasinni noo mitiimmubbano tirre beeqqo hala'litanno gede assa hasiissanno. Gobbankera laashshitanno Industirubbara injo kalaqate widoonni mitiimma noote. Liqoo uytaati wole uurrinshaati. Insa tantantannoti wolete, loosidhanno baycho uytannotino wolete. Sheede aannohuno hattono woleho. Tenne uurrinshubba mereero mimmitoho waaxamate qarri no. Konnira, massagganno manni lifixa looso loosate mimmitu ledo halama hasiissanno. Leellishshotenna hirote ikkitanno gede loosantanni noo ijaarra konne diro gumulantanno. Aantetenni beehate widiraati ha'neemmohu. Liqoo aate widoonnino fayinaansete uurrinshubba leellishshanni noo guffa hooltanno gedeno hixamanyine loonseemmo. Laashshitanno Interpirayzubba kaajjisha gobbate miinja jawaachisha ikkitinnohura Biironke mixo amadde jawaatte loossanniiti afantannohu. Xa'mitinoonni xa'mo ninke dawarate wo'naalleemmo. Ki'neno ninkenni ledo halantine loossiniro danchaho. Barraho dancha guma borreessiissino Interpirayzootirano baraarshu woraqatanna boowe uynoonni. Ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni barru odoo harunsitinata labbanno. Odootenni ledo'ne keeshshummate Ane Muluworq Urisote. Gattino Sidaamu Televizhiine qixxaawubba ledo dancha keeshsha ikko'ne. Keerunni.